Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita lanjut membicarakan tentang 37 masalah fikih kurban. Nah, kemarin sudah membicarakan tentang masalah umur daripada hewan-hewan kurban. Kalau onta harus umurnya 5 tahun lebih sehari. Sapi harus umurnya 2 tahun lebih sehari. Kambing biasa pun sama, harus 2 tahun lebih sehari. Kambing domba 1 tahun lebih sehari. Domba aja yang beda. Nah, semuanya ini semalam sudah dikatakan. Untuk mengukur umurnya itu kita mengambil patokan kepada tukang jual dan tukang pemelihara. Kalau sekarang tuh ada sudah barcode. Nah, dari barcode tuh bisa kita mengetahui umurnya. Tapi rata-rata bubuhan nang pesapian tuh tahu aja sudah. Nah, kemudian apakah sah korban hewan yang cacat? Nah, bagaimana? Jadi setelah kita mengetahui batas umur hewan yang sah untuk dikorban, maka langkah selanjutnya adalah memastikan bahwa hewan tersebut tidak cacat. Jadi hati-hati pian kalau tertukar sapi yang masuk dalam catatan cacat di sini, sehingga ketika diadakan penyembelihan korban maka hewannya itu kada sah sebagai ibadah korban gitu. Nah, kalau sembelihan biasa sah asal menyembelihnya sesuai dengan prosedur yang diajarkan oleh agama, itu sah penyembelihannya. Cuman masalahnya ini sahkah ibadahnya itu atau kada? Kan yang kita cari itu dari berkorban bukan dagingnya, tapi nilai ibadahnya untuk kita, sehingga membentuk spiritual kita yang lebih baik ke depannya. Nah, dalam mazhab Syafi'i, hewan yang cacat tidak sah untuk dijadikan hewan korban, seperti hewan yang buta, yang sakit, yang pincang, yang terpotong telinganya dan kurus benar badannya. Nah, terpotong telinganya walau sedikit itu membuat kecacatan, membuat tidak sah di dalam hewan kurban. Tapi kalau telinganya rabit saja kada apa-apa, kada terpotong, tunggalnya rabit, selama dagingnya masih sempurna. Tapi kalau terpotong hilang sehimpil, nah itu kada sah. Nah, adapun jasidin bilanya cacatnya hanya cacat tanduk atau hilang tanduknya, maka menurut mazhab Syafi'i itu tetap sah. Kenapa? Siapa nak hakun makan tanduk adalah pian di sini nang hakun makan tanduk. Kada ada orang makan tanduk. Nanya yang bisa dimakan aja apabila misalnya berkurang dagingnya sedikit pun, nah itu kada sah dijadikan hewan korban. Nah, kemudian sahkah saat menyembelih kaki korbannya patah? Nah, di sini walau atja'aha liyudhhiya biha wa hiya salimatun fattarabat wa ankasarat rijluha aw arajat tahta sikin lam tujzihi ala asahhil wajhain li'annaha arja inda dzabi fa asbaha ma lawan kasat lijushatin fa badara ila tadhiyah biha fa innahu la yujzi. Jadi jikalau saat membaringkan hewannya, kemudian hewannya memberontak saat kita membaringkan, kemudian patah batisnya, kan biasanya kita ya kalau mau ikat di batisnya dulu, mbah itu hanya berpaksaan. Bilanya hewannya pindah berontak benar berpaksaan, kita langsung tarik bekajut, pas
pas misalnya di situ inya tersembalik itu nah lalu patah batisnya, maka jasidin ini tidak sah dijadikan hewan korban. Atau misalnya rahatan datang mulai pekap diturunakan, sekalinya salah berjajak lalu gugur sapinya patah batisnya, ini pun juga sama kada sah dijadikan hewan korban. Tapi mun sembelihan biasa itu sah, dimakan oke, dibagi-bagi oke, tapi untuk ibadah korbannya itu kada dapat, meskipun tadi patah batisnya itu hanyar saja. Hanyar aja. Ini kaul terkuat. Adapun yang menyatakan bahwasanya hewan kurban itu nang kayak apa aja, misalnya inya cacatnya, kemudian hanyar aja misalnya cacatnya tapi dagingnya masih banyak, maka itu tetap sah jadikan korban. Ini kaulnya kada kuat. Kenapa? Karena yang paling utama itu ketika melakukan ibadahnya itu kan ibadah kurban itu ketika penyembelihan Allah itu melaksanakan ibadah kurbannya. Nah, pada saat penyembelihan itu hewan yang disembelih ini harus memenuhi persyaratan sah dijadikan ibadah kurban. Jadi kalau misalnya pas menurunkan pada pekap batisnya gugur lalu anu patah, nah ini sudah dianggap tidak sah. Ya dahulu tuh ada di Banjar situ orang nang membawa akan sapi, sekalinya sapinya gugur patah batisnya, apa ada orang kampung abut kami kada hakon jar ganti jar apa sembarangan aja menurunkan. Nah nang kayak apa ya jelas kada sah itu sebagai ibadah kurban. Lalu dijual seadanya berapa semalam tuh paling 8 juta aja, maka sapinya kenal benar 8 juta aja lumayan tuh berhujung nang nukari itu ya kalau lah dijualnya ke pasar berhujung. Nah jadi intinya harus dijaga bujur-bujur sapi itu, bahasa kitanya amunnya sudah sapinya datang tuh disayangi ya, kalau lah diapai, diperhatikan dengan bujur-bujur, jangan sampai terjadi kecacatan pada saat melakukan prosesi ibadah kurban tadi atau penyembelihan. Nah kemudian seandainya seekor singa aja atau misalnya kekanakan gagawayan, sekalinya malam itu membawa lading kekanakan, ditataknya buntutnya atau buritnya disisilnya oleh kekanakan, nah dagingnya sedikit aja seini lep anunya tipisnya seini juga disisilnya oleh kekanakan ajar. Atau misalnya tadi buntutnya ditataknya, nah itu kedesah juga. Begitu juga jasidin lidahnya, sebagian lidahnya terpotong, itu pun juga tidak sah dijadikan hewan korban. Nah kemudian yujziul mauju wal khasi kadza qata bihil asma wasab. Nah adapun misalnya alat kelaminnya pang terputus, alat kelaminnya misalnya kada ada lagi, ditatakkan anakan malam gitu ya kan, kita Jumat kalau hari raya nih. Nah jadi malam Sabtu sudah paman-paman sapi antara sudah ke setiap nang pesanan-pesanannya, lalu dibiarkan malam kan esok pagi aja menyembelihnya, ada akan membawa belati ditataknya butuhnya nang kayak apa nih. Nah ini jasidin gara bapak. Kenapa? Karena siapa juga nang hakun memanfaatkan itu untuk dimakan ya lah. Hakun labin mau makan gitu, kebanyakan orang gasan ya kan. Nah habis. Nah kemudian berikutnya di sini yasihut tadhiyatu bizzakari wa bil unsa bil ijma. Sah berkorban menggunakan hewan jantan maupun hewan betina. Ini sudah kesepakatan para ulama, hewan jantan sah, hewan betina sah. Cuma nang paling abdal itu hewan jantan lah. Untuk zaman sekarang yang paling abdal hewan jantan. Kenapa? Karena kayak ini di dalam beberapa kitab nang ulun baca itu ada kaul yang paling kuat, nang sangat kuat, dan itu nang diamalkan. Tidak sah berkorban menggunakan hewan nang hamil. Nah hewan nang hamil tuh nang bisa hamil pasti betina. Nah hamil, yang namanya hamil itu kan
asal ada apa bahasa kitanya itulah, asal ada beisi dalamnya walaupun nangke ini nah itu hamil juga ngarannya ya. Kalau asal ada aja misalnya beisi di dalam rahim si binatang tuh walaupun kayak ini itu namanya hamil. Nah kalau begitu pian mun hendak berkorban memakai betina, maka betina murah nih harganya. Mun jantan misalnya 19 juta, betina paling 16 juta. Mun pian hendak makai betina, itu pian harus mengiau ahli sapi untuk mengetahui ini hamil apa tidak. Soalnya kalau hamil itu kada sah walaupun hamilnya halus. Itu tidak sah. Nah, ya pernah di kampung ulun tuh ada orang nukar sapinya sapi betina. Jadi jarang ahli sapi, itu sapinya hamil jarang. Mana hamil, kedede tanda-tanda hamil parutnya aja kada ganal jar sudah sakalnya pas disembelih dasar bujur hamil sapinya. Nah ini nang kayak apa nih ya, jelas kada sah ibadah kurbannya yang kada sah. Tapi kalau penyembelihannya sah aja, boleh dimakan sapinya. Anaknya pun nang dalam situ pun sudah mati ketika disembelih boleh juga ikut dimakan. Cuman ibadah korbannya nang kada dapat. Karena itu hati-hati memilih sapi. Ya yang paling bagus jantan juga ya Allah daripada betina. Nah kemudian di sini pulang al badanatu afdalu minal baqarah wal baqaratu afdalu minasyat wal dha'nu afdalu minal ma'zi fajaz'atu dha'ni afdalu min saniyatil ma'zi. Nah jadi jesidin satu ekor onta disembelih atas nama satu orang, kan onta itu kawa 7, cuman boleh untuk seorangan. Misalnya ulun nih berduit misalnya banyak bisi duit sudah jadi sultan, sudah sultan Banjarmasin nih, sultan Kalimantan misalnya melawan Haji Isam ya Allah. Nah lalu misalnya ulun berkorban mendatangkan onta mulai mana, mulai India situ misalnya mesan onta minta antarakan 2 ikong untuk dikorbankan di sini, disembelih di sini. Nah lalu jerulun nih kita berkorban onta tahun ini, onta seikong sapi limusin seikong, onta harganya misalnya nang 40 juta, sapi limusin nang harga 200 juta. Lalu nukarang itu nah onta seikong tuh nah atas nama ulun sendiri itu lebih abdal daripada sapi seikong atas nama satu orang. Itu lebih abdal. Kenapa? Karena di sini nang kita pandang itu menumpahkan darahnya itu. Nah kan darah onta lebih banyak daripada darah sapi. Nah kemudian seikong sapi atas nama korban satu orang itu lebih abdal daripada seikong kambing, itu jelas. Kenapa? Karena darahnya itu lebih banyak daripada kambing jelas halus. Cuman pulanglah 7 ikong kambing nih, kambing 7 ikong dikorbankan atas nama satu orang, bukan atas nama 7 orang, satu orang dikorbankan. Dengan dibanding lawan onta sapi tadi itu lebih abdal kambing 7 ikong tadi. Kenapa? Karena penumpahan darahnya itu lebih banyak. Nah kemudian berikutnya kambing seikong jasidin lebih abdal daripada berkorban sapi seikong tapi orang bertujuh. Ini orang bertujuh sapi seikongan, dengan seorangan mengorbankan kambing itu lebih abdul kambing seikong tadi daripada sapi orang bertujuh. Nah ini hanya sekedar pemberitahuan informasi wawasan untuk kita untuk keabdalan. Ini bagi duitnya nang banyak. Amunnya bagi duit kita nang seadanya kayak ini dan orang banyak kada ketujuh makan kambing di wadah kita, ya orang banyak aja nang kada kon makan kambing. Nah itu ya sudah abdalnya apa sapi. Jadi kita kada kau mau umpatin nang ada dalam kitab ini sesuai dengan kondisi di tempat kita, kondisi dan tradisi kita. Umpatin nang ada aja. Ulun aja kambing kada tapi ketujuh benar juga kan. Mennya sapi ya oke aja. Apalagi kambing nang tulangnya banyak tuh ngalih memakan. Nah kemudian berikutnya mana lagi lah. Nah yustahabut tadhiyatu bil asmanil akmal
dianjurkan kita itu berkorban menggunakan hewan yang gemuk. Ini gemuk karena daging, bukan gemuk karena banyu. Nah ini bahaya juga nih, ini gemuk karena banyu pas disumbali sekalinya menyembur banyu ya kalau, nah ini jangan. Nah habis. Nah kemudian berikutnya warna sapi lah, warnanya nang kayak apa nang lebih utama. Nah itu jelaskan warna nang paling utama jasril afdaluha al-bayda. Ini sudah level nang tertinggi, nang paling afdal mengorbankannya itu berwarna putih. Munnya sapi warnanya putih, kambing warnanya putih. Tapi udah kita ini kan aku berpilih sudah. Nang penting berkorban udah kita nih ya, kalau itu nang penting. Jangan, ini kan hanya sekedar keabdalan aja, jangan kita dibaksakan misalnya. Kenapa anu panitia menukarkan kita warna hirang berataan bulan anak putih ya, nah tuh kan usah dibahas-bahas gitu ya kalau lah. Ini hanya sekedar apa wawasan kita. Cuma duitnya banyak kau memilih, nah ini baru memilih nang paling abdal, yaitu pilih mun ada warna ya warna putih. Kenapa? Karena Rasulullah itu setiap berkorban pasti menggunakan hewan yang berwarna putih. Kemudian summa sopra, lalu di level kedua di bawah warna putih warna kuning. Sapi warna kuning. Lain sapi kuning keemasan nang di surah Al-Baqarah itu nang ceritanya itu nang apa ngarannya menyembelih sapi kuning itu lain. Sumal ghabra, kemudian warna nang putih samar-samar, krim kah bahasa kitanya. Sumal balqa, kemudian hanya nang warna-warni nang kayak sapi nang gambar susu tuh. Nah itu nang paling afdal. Nah wal bayda afdalu minal ghabra was sauda li anna nabiy sallallahu alaihi wasallam dhaha bi kabshaini amlaini wal amlahu al abyad. Jadi jasidin, kenapa jadi warna putih lebih afdal? Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu menyembelih hewan kurban itu dengan 2 ekor kambing tadi warna putih. Nah Rasulullah selalu berkorban dengan warna putih. Nah kemudian di sini tempat yang afdal untuk menyembelih. Al afdalu ayyudhya fi darihi bi masyhadi ahliya kadza qalahul ashab. Yang paling afdal menyembelih hewan korban itu adalah di rumahnya nang berkorban, dilihat oleh keluarganya dan dilihat oleh orang-orang nang berkorban. Jadi di tempat kita ini biasanya rejim nang satu tempat nang ramai itu berkorban di masjid atau di langgar. Kalau di langgar masih mending, tapi menyembelih di halaman langgar situ, nah kemudian misalnya menggunakan fasilitas langgar, banyu langgar apa segala macam, itu harus dibersihi juga, misalnya darahnya harus ditambahi kapur atau kopi supaya jangan berbau kan anu bekas darah penyembelihan tuh. Nah itu bayar tuh, makai banyu langgar bayar, makai apa segala. Siapa yang bayar? Itu anu bebuhan nang berkorban nang membayar. Nang bagusnya tuh jangan di masjid atau di langgar. Nah apalagi pulang misalnya di masjid, di halaman masjid, yang mana halaman masjid itu adalah milik masjid dan wakaf, masuk dalam wakaf masjid itu malah jadi haram. Kenapa haram? Karena mengotori masjid dengan najis darah sapi. Akan aja nang kami kotor itu tanahnya, bukan tempat nang kita sembahyang itu, bukan ya, tanahnya jangan dikotori. Nah kalaunya masjid itu inggan mana misalnya orang mewakafakan untuk membangun masjid tanahnya, maka sampai di situ bang sudah tanah masjid. Kada mesti nang bangunannya batasnya, misalnya batas masjid itu lebarnya 30, panjangnya 40, sisanya tanahnya misalnya masih bersisa ke situ 30 meter, ke situ 30 meter, ke situ 30 meter lagi, ke situ 30 meter. Nah 30 meter nang ruang kosong tanpa bangunan itu apakah masjid juga? Itu kalaunya orang nang bawa ke tanahnya tadi ingin membangun masjid di situ, maka itu masuk masjid juga.
Jadi mengotori tempat apa? Tempat nang tanah nang kosong tadi itu sama dengan mengotori masjid. Nah, apalagi makanya kan ayam, sapi itu kan boleh masuk situ. Mun bahira tuh ampun ayam tuh wajib tanggung jawab tuh untuk membersihkan tahe ayamnya. Oh, ada aja hujan kena jalan. Nah, itu selama hujan belum turun itu berdosa terus tuh ampun ayam. Nah, jadi kalau kita menyembelih di masjid itu tadi mengotori masjid itu jangan. Apalagi menggunakan fasilitas masjid itu wajib membayar, misalnya ledeng itu paling berapa, murah aja lah ya. Kalau lah misalnya menggunakan ledeng sampai berapa kubik banyunya, anggap aja misalnya setiap seorang berkorban tuh, nah orangnya di situ ada 3 sapi 21 ikung 100.000 seorang berkumpulan pulang dapat 2 juta. 2 juta itu cukup aja gesen membayar sewa masjid, banyu masjid, kemudian upah kebersihan dan sebagainya, itu cukup. Tapi rata-rata kita nih swadaya aja ya, kalau lah swadaya aja. Jadi intinya panitia harus bertanggung jawab untuk menjaga kebersihan masjid, jangan sampai dikotori. Nah, kemudian berikutnya at-tasmiyatu mustahabbatun inda dzabhi wa ramni ila saydi wa irsalil kalbi wa nahwi. Falau taraka amdan aw sahwan halat az-zabihatu lakin taraka amdan makruhun. Nah, kemudian berikutnya membaca bismillah itu disunnatkan ketika melakukan proses penyembelihan hewan kurban atau penyembelihan hewan apapun. Menyembelih ayam, menyembelih kambing, menyembelih burung, menyembelih itik, itu seberataan disunatkan kita membaca bismillah. Kada wajib baca bismillah, sunat aja. Munnya misalnya kada terbaca kada apa-apa. Warami ila saidi, dan melontarkan anak panah atau melontarkan tombak kepada hewan buruan. Sunat juga bismillah. Misalnya kita itu ada kijang, lalu kita panah anunya, misalnya kepalanya bismillahirrahmanirrahim, dipanah, kena kijangnya mati langsung, itu halal dimakan. Tapi kalau kijangnya kena awak atau kena batis, kemudian kijangnya kada kau buka lagi, lalu langsung misalnya kita bawa balik, kita kuliti, itu kedesah, itu haram dimakan. Jadi mun kijangnya masih belum mati kena panah tadi, itu disembelih basah. Disembelih basah. Jangan dibiarkan nang kayak itu. Kecuali ketika kena panah langsung mati, baru jasidin itu kada perlu disembelih lagi, langsung dimakan aja. Tapi inilah melontar atau bahasa kitanya telah berburu nang memakai tombak atau misalnya memakai anjing atau memakai apa segala macam. Nah, kalau anjing tadi harus anjing nang terlatih. Tapi kalau nyenang pakai panah apa segala macam, itu harus menggunakan senjata yang tujum kayak ini. Nah, senjata yang melukai, yang landap, yang tujum. Jangan senjata yang dumul. Macam peluru itu kan peluru itu kada tujum. Tentara nih, takon ini tentara ya, kalau lah peluru itu misalnya belum hanyar ini kan bisa kada boleh lagi modak pistol, kada kawal lagi ya. Kalau modak pistol kada kawal lagi nang hanyar nih. Intinya nang ulun tahu itu peluru dari pistol itu tuh rata-rata bulat. Pian mun bisa senapang angin tuh, peluru senapang angin tuh bulat. Jadi seandainya pian mau nembak burung burak-burak, kan burung burak-burak tuh boleh dimakan, atau burung belibis, lalu pian tembak pakai senapang angin tadi, lalu sekalinya burung burak-burak tadi misalnya ya, kalau lah kena mati burung burak-buraknya, itu kada boleh dimakan. Kenapa kada boleh dimakan? Karena alat yang pian gunakan untuk memati burak-burak tadi itu kada alat nang tajam, tapi alat nang tumpul. Jadi inya tuh mati itu kena benda tumpul, bukan kena benda tajam. Kalau kena benda tumpul itu matinya kada sah dimakan.
Jadi misalnya menembak burung belibis karena awaknya kada mati, nah itu nyaman tuh kalau disembelih dulu. Kalau disembelih menggunakan tembakan. Kalau dahulu menggunakan anak panah itu kan tajam, kalau kayak itu ya kalau tajamnya, nah itu sah dimakan. Nah tetapi jadi sidin, apabila dia meninggalkan bismillah dengan sengaja itu hukumnya makruh aja. Nah kemudian wattafaqa ashabuna ala istihbabit takbiri ma'a tasmiyati fayaqulu bismillah wallahu akbar. Jadi caranya disidin yang sambungannya nih, dulu disunatkan baca takbir bersama dengan membaca bismillah tadi. Jadi caranya bismillah Allahu akbar. Nah sebelumnya dulu kan dibaca dulu nama-nama nang pengorban. Ini adalah korban si anu sampai 7 sudah ya. Bismillah Allahu akbar. Langsung aja lagi gayat nah kayak itu aja ya Allah. Nah tunjul sekali sudah ya. Kalau bubuhan Madura tuh jadi bubuhan Madura anu apa ngarannya nih, anu hinak hanya gayat bersamaan dengan keluarnya darah ini napas dikeluarkan. Jadi nah ketika anu dulu hanya pas sudah darah keluar hanya hembusakan napas itu insyaallah kada mau bau amis dagingnya. Nah kada amis dagingnya tuh. Nah kemudian apakah disunatkan baca salawat? Nah yustahabbu ma'at tasmiyati ala dzabihati ay yusalliya ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam inda dzabihin alaihi syafi'i fil Kemudian jasidin di samping membaca bismillah dan Allahu akbar, kita juga disunatkan baca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bismillah Allahu akbar Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah yustahabu an yaqula inda tadhiyati ma'a tasmiyati Allahumma minka wa ilaika taqabbal minni. Nah jadi banyak mana bacaan nih ketika menyembelih kurban nih, bagi penyembelihan nih. Yang pertama bismillah, yang kedua Allahu akbar, jangan bertambah. Ada yang memakruhkan Ar-Rahmanir Rahim itu kada perlu disambat. Kenapa? Karena Ar-Rahman Ar-Rahim itu kan sifat kasih sayang. Sedangkan kita menyembelih ini kasih sayang lah. Kada kalau lah ini menyembelih. Nah jadi nang kayak apa? Bismillah hingga situ aja. Mbah itu hanya Allahu Akbar, hanya Allahumma sholli ala Muhammad, hanya Allahumma minka wa ilaika taqabbal minna. Nah itu langsung sudah itu doanya. Nah kemudian istiqbaludz dzabihi al-qiblata wa tawjihihi dzabihatu ilaiha wa hadza mustahabun fi kulli dzabihatin lakinnahu fil hadi wal unthi asyaddu istihbaban. Adapun orang nang menyembelih menghadap kiblat, hewan nang disembelih dihadapakan ke kiblat. Jadi hewannya itu marah ke sini ya kalau lah marah ke sini. Nah posisinya itu jasidin disunatkan membaringkan hewan korban tuh miring di atas bagian kirinya. Jadi kalaunya berarti kepala di sini ya kalau lah, kepala di sebelah kepala. Kalau bagian kiri kan dimeringakan ya kalau lah, dimeringakan bagian kiri di atas bagian kirinya. Kemudian jasidin mereka para ashabus syafi'i menganjurkan untuk melepaskan kaki kanan dan mengikat 3 kaki lainnya. Jadi kaki kanan itu dilepaskan sebuting, kemudian 3 kaki diikat, 3 buting batisnya diikat, batis atas diikat ke batis, 2 buting batis bawah. Nah kemudian kaki sebelah kanan nang di parak kepalanya tuh dibiarkan, jangan diikat di situ. Nang bawahnya nih, sapinya pulang mengarah ke kiri, berarti kepala di sini, kepala sapinya di sini. Nah diarahkan ke kiri situ. Orang nang menyembelih menghadap ke kiblat. Jadi sapinya hanya menghadap ke kiblat, awaknya menghadap ke kiblat. Orang menyembelih pun juga berarti berada di belakang sapinya, bukan di depan sapinya ya, kalau lah di belakang sapi. Nah cuman di sini
Kalau di wadah kita kalau satu kaki kada diikat ini bahaya. Ini bahaya tukang sembelih. Kalau nang tiba-tiba misalnya kawanya tinjaknya melacong ya kalau karena tendangan tanpa bayangan. Nah itu kalau wadah kita apa ikat keempatnya aja sudah paling aman. Nah kemudian pala budda fi hillil hayawani min qat'i jami'il hulqum wal mari' bi alatin. Sembelihan menjadi halal itu harus memotong semua dua saluran. Memotong semua dua saluran. Jadi di dalam apa ngarannya nih lah, di dalam montong sapi ke bawah tuh nah itu ada dua saluran. Ada saluran napas, ada saluran makanan. Ada di higanya nih dua urat anu napa urat nang pembuluh darahnya. Nah, kalau dalam mazhab Syafi'i itu harus terpotong bujur secara sempurna saluran napas, saluran makanan harus terpotong bujur. Bilanya sebuting kada terpotong maka kada halal. Kada boleh dimakan. Misalnya sebutingnya terpotong, sebuting belum terpotong, sudah sakalnya sapinya sudah ya hingga sudah sapinya anak mati dah. Pas dilihati sudah setengah jam kada mati-mati aja sapinya dilihati sebuting saluran belum terpotong lagi jar. Sakalinya dipotong bahasa bedudi halal lah. Tetap kada halal juga. Kenapa? Karena itu menyembelihnya sudah lawas bana tak angkat lah, ladingnya tak angkat sudah lawas bana setengah jam. Pas dilihati sekalinya satu saluran kada terpotong bujur, atau misalnya terpotong juga cuman terpotong setengah, kada nang bujur panggal, itu juga kada halal. Nah kalau dalam mazhab Maliki itu asal terpotong saluran napas lawan dua urat pembuluh darah tadi itu sah, walaupun misalnya saluran makanan gak ada terputus itu sudah sah. Cuman kalau mazhab kita tadi saluran makanan lawan saluran anu tuh harus terpotong dengan alat lah, dengan lading nang kita atau parang nang kita gunakan. Nah kemudian berikutnya, nah, bolehkah mewakilkan penyembelihan? Nah, ini semalam sudah ya Allah. Para ulama Syafi'iyah menganjurkan bagi pengkorban untuk menyembelih hewan kurban di tangannya sendiri tanpa diwakilkan. Ya, memang seperti itu nang abdalnya. Kita nang berkorban, kita juga nang menyembelih. Sama ada kita ini lakian kah atau nang berkorbannya binian kah, tetap inya disunatkan menyembelih paling abdal. Binian pun boleh aja buat menyembelih, sahaja. Inya paling abdal. Nah cuma jasidin jika ingin mewakilkan kepada orang lain maka hukumnya boleh. Nah cuma untuk wanita dianjurkan mewakilkan kepada penyembelihan hewan kurbannya kepada seorang laki-laki. Nah nang abdalnya mewakilkan penyembelihan kepada orang nang Islam. Nah di sini ada pembicaraannya. Nah yustahabu ay yadbaha hadayahu wa udhiyatahu binafsihi, disunnatkan agar inya menyembelih hewan kurbannya itu sendirinya, orangnya langsung nang menyembelih. Illal mar'ah, kecuali bebinian. Kalau bebinian disunnatkan inya mewakilkan penyembelihannya kepada laki-laki. Nah qala Syafi'i wal asab yajuzu lirrajuli wal mar'ati ay yuwakkila fi dzabihima man tahillu zakatu. Boleh disidin bagi laki-laki dan perempuan itu mewakilkan kepada orang nang halal sembelihannya. Orang nang halal sembelihannya itu adalah orang nang beragama Islam atau beragama Yahudi atau beragama Nasrani, yang mana agamanya itu mulai nang kakek datuknya itu inya memeluk agama itu. Kalau sekarang Nasrani kita nih lain ya, Nasrani nang di tempat-tempat kita nih lain, kada sama dengan Nasrani nang dimaksud di dalam ayat Al-Qur'an itu kada sama. Cuma jasidin yang paling abdal adalah mewakilkan kepada orang nang Islam
kemudian nang paham tentang bab hukum sembelih menyembelih. Jadi nyaman kada rugi kita mewakilkan kepada orang nang bujur menyembelih. Nah kada sah jasidin mewakilkan menyembelih kepada orang nang beragama Majusi, orang nang murtad, kada sah. Cuman boleh kita mewakilkan kepada anak kecil nah. Cuma anak kecil makruh bang. Kalau ada nang anak kecil wanian, ya kalau Nah, faqad sabatatil ahaditsu sahihatu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam nahara mi'ata badanatin ada fi yaumin wahidin wa huwa yaumun nahari. Jadi ada sebuah hadis diceritakan kenapa jadi kita nang berkorban, kita nang disuruh menyembelih nang paling afdal, karena jasidin Rasulullah zaman dahulu itu pernah menyembelih 100 onta. Jadi Nabi menyembelih 100 onta pada hari itu juga 100 onta. Nah, mun onta tu nyaman aja menyembelih pian. Onta tu ada lading khusus. Jadi menyembelih onta tu 100 ikung tu kada sampai sejam tentu. Menyembelih onta tah. Ontanya berdiri. Kalau di dalam kitab tu kan sunat onta itu jar ada nang madahkan dirabahkan, ada nang madahkan onta tu tetap berdiri waktu disembelih sunat. Jadi Nabi itu waktu menyembelih onta tu nih landing, si ontanya disusun misalnya 100 ikung onta. Kayak ini kini jadi gawil aja lagi nah, ada coba pian melihat di YouTube tuh nya menggawil gini. Jadi gini tet. Nah, itu sudah cara menyembelih onta. Cuman Sidin menyembelih hanya sekitar 63 ikung aja. Sisanya disuruh Sayyidina Ali menyembelih sampai sempurna 100 ikung. Nah habis. Nah kemudian berikutnya, apakah seorang yang berkorban harus menyaksikan penyembelihan? Nah ini di sini disunatkan apabila seseorang itu mewakilkan penyembelihan kepada orang lain agar dia menghadiri proses penyembelihan itu untuk melihatnya, itulah napa hewan kurbannya. Nah ini berdasarkan hadis Rasulullah kepada Sayyidah Fatimah, qumi ila udhiyatika fashhadiha fa innahu bi awwali qatratin min damya yaghfiru laki ma salafa min zambiki. Ujar Rasulullah, wahai Siti Fatimah anakku, berdirilah dan saksikanlah penyembelihan hewan kurbanmu. Kenapa? Karena sesungguhnya tetesan darah yang pertama bisa mengampuni dosamu yang telah lalu. Jadi dosa-dosa kita itu habis diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian berikutnya tahillu dzabihatul mar'ati bila khilafin. Halal hukumnya seorang perempuan itu menyembelih hewan kurban tanpa ada khilaf. Nah, cuman wa zakatur rajuli afdalu min zakatiha. Penyembelihan lakian itu lebih afdal daripada penyembelihan babinian. Jadi babinian boleh inya menyembelih hewan kurban sama ada inya sedang haid, sedang junub, dalam keadaan misalnya merdeka, atau misalnya inya ini orang nang budak, itu boleh. Sama lakian boleh juga dalam keadaan junub misalnya menyembelih. Kan menyembelih hewan kurban ini kada ada istilah itu hanya kada ada ibadah nang kan. Nah kemudian wattafaqat nusus Syafi'i wal ashab ala annahu la yajuzu bai'u syai'in minal hadyi wal udhiyati nadran kana aw taqtu'an sawan fi dzalikal lahmu wa syamul jiddu wal qarn was suq wa ghairi. Sepakat sudah para ulama Syafi'i bahwasanya kada boleh, artinya haram hukumnya menjual satu pun sedikit pun dari hewan kurban. Sama ada hewan kurban itu nang sunat atau nang wajib tadi, itu kada boleh dijual. Kada boleh dijualnya nih oleh siapa? Oleh nang berkorban lah. Pian berkorban, kemudian pian umpat mengambil daging di situ 3 kilo, lalu pian jual misalnya, itu kada boleh. Nah dia termasuk juga termasuk dalam hukum menjual, menjadikan
beberapa daging dari hewan korbannya itu sebagai upah kepada tukang sembelih, upah kepada panitia nang membagi-bagi, nang mengulitiakan anulah jar bebuan nyawa masing-masing kan memberi duit lah. Nah tuh ja ambil korban tuh, nah tuh sebagai upah bebuan ikam, itu haram hukumnya, kada boleh ada ucapan gitu, kada boleh. Tapi misalnya kada apa-apa lah kami mah ambil anu nih sebagai upah, kada apa-apa, itu kada boleh juga. Benang kayak apa ya, nebariakan aja tuh, ini terserah aja mah ambil nebariakan aja. Nah itu bagus gitu, soalnya bila ada ucapan sebagai upah dari tukang dari si pengorban kepada panitia, itu kada halal, kada boleh. Atau misalnya bilanya anu kami ini duit habis pang lah nak mengamplopit tukang sembali, jadi mun kawa tuh anu aja jar jurang kepala aja sidin anu jar kepala sapi aja sudah suruh bawa balik, itu aja upahnya. Nah itu pun juga kada boleh, mau itu dagingnya, mau itu lamaknya dijual, payu lamaknya tuh gesen bola satu babat lo, bola rawan ya Allah, apa aja kita jeruannya, mau itu kulitnya bolang, kalau kulitnya bubuhan nang penerbangan dan berjual terbang memesan berdahulu anu kinalah kulitnya lah kutukarikan aja lah bepesan lawan nang berkorban, itu kada boleh. Tanduknya pun sama, bulunya pun sama seberataan, kada boleh dijual. Apalagi misalnya ada tanduk nang bagus misalnya nak ditukari, kada boleh dijual oleh si pengorban. Tapi kalau misalnya sudah dihilahkan tuh misalnya kulit, biasanya kita kulit pang lah, lalu kulit tadi dijulung kepada si fakir miskin, ini harus diterima oleh fakir miskin dulu, minta terima kan non fakir miskin, limbah itu di fakir miskin ini dipenderi berdahulu lah, banyak kamu terima, kena jual lah, situ lumayan duitnya, misalnya 300.000 jah nak ditukari. Nah 300.000 tuh kawa gesan dialokasikan untuk keperluan panitia pulang di mana-mana ya kalau lah, nah itu bisa. Tapi harus ada tadi penghalalnya, nang tukang halalkan tadi diterima oleh si fakir miskin dulu, baru dijual. Nah di sini nih apa ngarannya tuh, macam Masjid Al-Karamah tuh, Masjid Al-Karamah inya dahulu tuh jadi bola apa ngarannya tuh, bola karcis pengambilan nih hewan kurban nih, nang kawa diperbanyak lewat percetakan. Jadi mbahnya sudah mbahnya sudah diambilnya oleh preman nih, preman sebutin aja mah ambil. Oh wah ini nyaman deh dicetak di percetakan, mbahnya dicetaknya 10 pada 10 bungkus nih sak bekampil. Jadi bobohan Masjid Al-Karamah tuh bingung, harusnya mayo, kenapa kada mayo? Sekalinya ada itu tadi, ada itu. Nah itu kalau zaman sekarang tuh kan zaman barcode, itu lebih baik pakai barcode aja sudah, barcode-nya. Jadi di barcode tuh ada angka sudah, nomor 26, nomor 27 misalnya ditembak, wah nih nomor 26 bujur. Jadi misalnya seandainya barcode itu datang pulang ya kalau, nah ini penipuan ini bisa mengolah bahasa. Nah itu bisa tuh. Wah ini hati-hati banget sudah bubuhannya membagi-bagi. Nah ya juzu tamlikul fuqara min hal yatasarrafu fihi bil bai'in. Boleh jasidin menyerahkan kepemilikan daging korban supaya kepada orang fakir miskin tadi, supaya kau menjual boleh. Kalau orang fakir miskin sudah menerima dagingnya boleh menjual. Kalau ampun daging nang berkorban kada boleh. Dijual ke orang sugih kada boleh juga. Orang sugih misalnya sudah menerima dagingnya, lalu orang sugih ini menjual, kada boleh juga orang sugih ini menjual. Nang boleh itu orang fakir aja menjual dagingnya. Kalau orang sugih ini boleh hanya memanfaatkan untuk dimakan. Karena itu hendak memberi orang sugih itu nang masaknya, bukan nang mantahnya. Siapa juga ya kalau nang baik masak seorang merepotkan aja. Nah wala yajuzu ja'lul jildi wa ghairihi ujratun lil jasr bal yatasaddaqu bihil mudahhi. Kada sah jasidin, kada boleh menjadikan kulit atau kepala atau batisnya sebagai upah untuk
orang nang menyembelihakan tadi. Nah, kemudian berikutnya ketika masuk sudah bulan bulan Zulhijjah ini, hari ini masuknya sudah bulan Zulhijjah, bagi yang berkorban itu makruh hukumnya menatak kuku, menatak rambut, menatak bulu-bulu yang ada di badannya, makruh. Mulai hari ini, mulai tanggal 1 hari ini, itu sudah kuku nang panjang biarkan aja panjang sampai hewan korbannya disembelih hanya boleh menatak kuku. Rambut pun juga panjang, jangan digunting dulu sampai tuntung menyembelih hewan. Biar aja tuh sesingut misalnya, ya kalau panjang banget sudah, maka hendak mau khutbah hari raya, maka sidin berkorban. Nah itu biar aja sudah semanting-mantingnya sesingut ke bapak itu jangan ditatak, kecuali tuntung berkorban hanya boleh dirapikan supaya jangan tamakan, ya kalau tahu umumnya sudah biar aja tak. Nah kemudian berikutnya ini sudah jelas ada perlu nih. Isa kan sudah. Oh ini sudah juga semalam nang cara membagi daging sudah. Nah biskina nanti kita, ini ada satu lagi nang rancak orang bingung. Nah di dalam hadis itu ada ujar Rasulullah melarang menyimpan daging hewan kurban itu selama lebih dari 3 hari, itu dilarang. Jadi kalau misalnya pian banyak menyetok hewan kurban, di mana-mana dapat karcis 20 tuh kali 7 on aja berapa? 2 kilo, atau misalnya kulihan 5 kilo. Nah, lalu pian stok sampai semingguan, lebih dari 3 hari bolehkah? Nah, itu di dalam hadis Nabi dilarang dahulu. Nah, kenapa? Karena zaman itu zaman nang paceklik. Jadi jangan sampai ada nang menyetok sumbangakan seberataan. Nah, kemudian di sini ya juzu ayat dakhira min lahmil udhiyati wa kana al-idkhru fawqa salasi ayamin manhiyanu summa adin Rasulullah. Jadi sebelumnya Jasidin Rasulullah melarang penyimpanan daging kurban. Nah kalau sekarang kemudian Rasulullah mengizinkan boleh menyimpan hewan daging kurban tadi sampai lebih daripada 3 hari, sampai 15 hari, sampai berapa 20 hari. Kalau kita kan sampai 2 bulan gentahan menjadi di freezer menyimpan. Nah yang terakhir ini, bolehkah Jasidin memberikan daging korban kepada non muslim? Nah ini masalah yang ke-37 sudah. Ajma'atil ummatu ala jawazi it'ami fuqara'il muslimin min al-udhiyah. Telah sepakat para ulama boleh memberi makan fuqara, orang fakir yang agamanya Islam, dari daging kurban. Waqtalafu fi it'ami fuqara'i ahli zimmah. Nah ini ada perbedaan pendapat dari orang-orang fakir memberi makan daging kurban kepada orang-orang fakir dari orang kafir. Kalau di sini ada misalnya orang Hindu sakit hidupnya, atau orang Kristen sakit hidupnya. Nah ini nang kayak pasien, bolehkah kita? Menurut Imam Hasan al-Basri dan Abu Hanifah dan Abu Saur boleh. Ada bapak Barija. Nah menurut Imam Malik itu hukumnya makruh. Kalau Imam Malik memakruhkan. Nah, kalau misalnya Imam Syafi'i kalau Imam Syafi'i Jasidin boleh aja juga. Boleh aja juga. Cuman yang paling abdalnya untuk Jasidin, kalau menurut Imam Syafi'i boleh, tapi itu khusus kurban sunat. Kalau kurban wajib kada boleh, haram hukumnya diberikan kepada orang selain Islam, kada boleh. Nah korban sunat boleh. Cuman kalau misalnya nang jerulun semalam apa ngarannya nih, munnya nang masaknya, lalu orang kafir tadi kita ajak misalnya untuk makan di rumah kita, atau kita antari, itu sepakat ulama boleh, sudah boleh, itu sepakat boleh, kada membolehkan. Nah habis sudah. Ada pertanyaan lah? Ya. Pertanyaan yang pertama, tadi dikatakan bahwasanya apabila hewan korban itu ada cacat saat pengantaran atau dalam proses penyembelihan
Penyembelihan tadi ada cacat contoh berpikir atau kesulitan tadi. Nah, padahal orang yang mengamanahkan tersebut kan niatnya untuk berkorban. Kemudian dengan kejadian seperti itu kan otomatis jatuhnya sembelihan biasa. Ya. Kemudian pertanyaan ini, amun terjadi kayak itu, adakah solusinya? Karena kan asal tidak mungkin panitia mengganti. Karena kan panitia ini hanya memfasilitasi. Iya. Kemudian yang kedua, tadi dikatakan bahwasanya kalau bagian daripada hewan korban tadi diambil atau dijadikan akad sangat untuk upah, itu haram juga. Kemudian pertanyaan ulun, kayak apa seandainya ada orang yang menggawe tadi, kemudian inya mengambil sebagian daripada daging korban itu, contoh mungkin dari bentuk kaki yang sekiranya biasanya itu kalau kita lihat di supaya dipakai pikir, mengambil tanpa bakar. Nah, itu kayak perlu. Ya itu tadi ya, kalau yang masalah pertama lah solusinya ulun sendiri bingung menjadi solusinya. Kenapa? Karena masalahnya ketika terjadi seperti itu ya tadi ibadah korbannya itu tidak dianggap ibadah korban, karena proses pelaksanaan ibadah korbannya itu tidak memenuhi persyaratan yang harus terpenuhi. Kalau kada terpenuhi itu kada kawan dikatakan ibadah korban. Nah, sedangkan orang-orang yang sudah menitipkan duit ke panitia itu mereka pengennya ibadah korban. Nah, jadi nangkep solusinya ya itu, misalnya kalau misalnya ada jalan untuk bisa mengganti, ya diganti misalnya dengan sapi yang lain, dipenderi anunya. Tapi orang zaman sekarang tuh sulit kan, itu kita nih birokrasinya itu alih benar sudah. Kami itu kesalahan kami, itu kan orang sudah, kalau orang yang berdagang kayak itu orang ada anak rugi zaman sekarang tuh. Nah, jadi yang solusinya kayak apa? Ya solusi yang paling amannya tuh kita umpat kaul yang mengesahkannya aja. Umpat kaul yang menganggap sah kalaunya pincangnya itu baru saja kayak itu, nah patah batisnya itu baru terjadi. Karena kan di dalam fikih Syafi'i itu ada sebuah kaidah begini. Tidak sah mengorbankan hewan yang ada indikasi kekurangan dagingnya. Ada indikasi di situ pengurangan daging. Seperti tadi misalnya ada yang menyisil buritnya, lalu kan daging di buritnya itu berkurang, nah itu kedesah dikorbankan. Seperti telinganya itu walaupun cuma sehimpil sedikit hilang, gara-gara misalnya ada yang menyucul pakai rokok kah, atau ada yang menatak sedikit telinganya lalu hilang, itu juga tidak sah. Nah, dipandang dari pembahasan ini, kalaunya patah batis itu kan mengurangi dagingnya. Kalau apalagi patah batisnya baru saja, itu kan mengurangi lawan daging nang hewan yang akan disembelih. Nah, itu kita mau umpati kaul nang ini aja, yang mana mengatakan meski cacatnya, ada yang mengatakan cacatnya itu harus cacat dari lama, sehingga dengan cacatnya itu dia tidak sanggup untuk mencari makanan ke lapangan kemana-mana kayak itu. Nah, akhirnya dia kurus lalu dagingnya kurang, nah itu nang tidak sah disembelih. Tapi kalau cacatnya baru saja dagingnya masih sempurna, itu ada ulama yang mengatakan sah. Ya umpating itu kita nang penting untuk sah lawan kadanya itu kan itu hanya penilaian aja, penilaian dari itu hanya buatan dari para ulama. Sedangkan nang sah bujur menilai nang aslinya itu Allah Ta'ala, nang memberikan pahala itu kan Allah Ta'ala. Sedangkan nang menilai sah kadanya itu kita. Karena sah dan batal itu adalah hukum bikinan dari manusia. Nah, manusia itu pun membuat kada sembarangan juga.
harus dengan hati-hati juga dengan penelitian nas-nas dalil-dalil Al-Qur'an dan hadis. Cuman itu dengan ijtihad. Artinya kalau ijtihadnya kini ya biar ya sudah ya Allah. Nah, ada yang kedua tadi apa tadi? Saat proses. Oh ya. Itu kalau saat itu begini, orang yang berkorban itu harus memberikan izin tindakan secara total. Jadi ujar yang berkorban, nah inilah kepada panitia kami minta izin supaya kami mengizinkan panitia membagi-bagi dagingnya. Kalau panitia hendak mengambil silahkan. Nah itu izin total ngarannya. Kalau tidak ada izin total itu kita hanya menggunakan kebiasaan, itu ada perbedaan pendapat. Kalau menurut satu imam aja nang mengesahkan. Ujar imam salah seorang imam nama ngaran sidin kalau nggak salah Imam Papal. Ujar sidin kalau sudah adat istiadat berlaku di tempat itu, tradisinya apabila misalnya berkorban panitia pasti ada umat mengambil, dan orang yang mengorbankan ini pun juga rela-rela aja, itu maka itu bisa jadi akad sudah. Jadi akad tanpa pengucapan itu bisa. Tapi kalau misalnya di situ tuh tapi itu menurut sidin lah itu kebiasaan yang kayak itu sudah jadi akad tanpa pengucapan bisa. Tapi kalau misalnya menurut imam lain itu ada kawa harus ada pengucapan langsung gitu lah. Nah, yang kita praktekkan di sini itu nang menurut imam nang sorangan tadi. Menurut imam nang banyak itu kedesah itu. Nah, jadi untuk orang-orang awam nang sudah terjadi apa segala macam itu ya mau empatis imam nang saikung ini dulu ada aja nang menganggap sah adat istiadat yang berlaku di tempat itu tanpa ada perizinan panitia umat mengambil ya sudah, panitia umat memasak ya sudah, ada apa-apa. Ada lagi lah ya. Anunya kan menjulung sapinya kan atau itu perwakilan sidin cukup aja membawakan sapinya ke situ sudah. Kalau sudah tahu kan itu atas izin sidin, perwakilan sidin sudah membawakan ke situ berapa sapinya lemosen misalnya, berapa harganya 135 juta aja harga lemosennya. Nah, ya kalau kemudian ujar oleh nang tukang bawa ini negosiasi harga sekalinya di kandang berapa nih aja lawan pian 105 juta gini 30 juta buku bakacak nih orang bawah nih ya kalau lah lalu diumumkan 135 juta jangan ini nang kayak apa nih ya itu nang hianat nang tuang bawa dikorupsinya 30 juta itu memang budaya ya. Jadi orang korban atau binatangnya kan tidak boleh untuk orang mampu korbannya. Jadi sesingot jangan dicokor-cokor. Ini mulai hari ini nah. Mulai hari ini bang nih. Kada boleh janggut, kada boleh dirarap-rarap. Jangankan dirarap, ditatak aja dihandapi kada boleh. Bukan kada boleh lah, makro boleh aja, cuman makro koko nang panjang nih sudah biar sedikit-sedikitnya. jangan ditatak. Bulu nang di bawah, bulu ketiak, itu jangan ditatak seberetaan, biar aja sepanjang-panjangnya sampai hari korban. Maka yang jadi masalah inilah berkorbannya misalnya tadi hari Sabtu pas sidin takan nama khutbah hari Jumatnya sesingot panjang mana nih sudah ada bagus dipandang ya kalau lah nak bagus kalau lu paksa diharap sesingot. Nah ini makruh makruh. Rambut pun jangan digunting. Kalau kada ada berdoa kita lah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma hdina bihudak wa ba'atsna mimman yusari'u fi ridaq wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asaqu hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.